Ministériu Saúde sei koordena ho autoridade seguransa no alfándega hodi kontrola fronteira hapara tabaku ilísitu ne'ebé tama ilegalmente mai rai-laran. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral ba jornalista sira hafoin audiénsia públika ho Komisaun F iha Parlamentu Nasionál, sesta-feira ne'e, hodi hatán ba rekomendasaun husi Asosiasaun Nasionál Kontrolu Tabaku Timor-Leste, ne'ebé sujere atu koordena ho PNTL no alfándega, hodi fortalese kontrolu iha área fronteira, hodi hapara tabaku ilísitu ne'ebé tama ilegalmente. Halo koordenasaun di'ak, atu nune'e bele halo kontrolu ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele fó impaktu ba iha sasán sira ne'ebé mak tama. Relatóriu ba sei informa ba ita. Karik sei foti sampel. Husi Asosiasaun Nasionál Kontrolu Tabaku Timor-Leste, ANCTL, ne'ebé iha hatudu katak tabaku ilegál kada tinan halo Estadu lakon millaun 5 resin. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.